Hello guys, welcome back to my channel. Hingkhe tei khe welcome back to my kitchen. Hingkhe tini khe ang suji sung ni hing ye tong ou. Hingkhe tini nang bai pa ang aini suji sungmo recipe rao kma rao share khe ni hing ye uaingsouh mi sisa kma mi khe tini khe Sunday plus tini samung rao kroi. Hing ya khe abo e nang bai sisa tini suji chálaimo ni ya khe tini suji sung ye bekhe sungnai bekhe chálaimo ni abo ni baoh ye keha vlog bano ni hing ye ang nang bai share khe ni hing ye bo vlog khe tong ou. Hingkhe bo step by step ang nang no sa thanng nai, hingkhe nang nai tong di aini abo suji sungmo bekhe ong ha last wo sa no nang no thao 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 ya. Asuh sungnai le rung thaih ya, apo bo khe ang waiha bano waiha already, hingkhe tini khe taoh waiha bano nai ang tini suji ni halwa. Bo khe chini nangmo manoi rao, bo khe suji de, bo chung waiha chámo tong, chung waiha chápaimo ang bai ordek ong kha. Hingkhe tini bo no pah no sungpai nai ha suji. Hingkhe bo khe bale abo ghee, chung waiha bo no pho sungpai ha, hingkhe bo khe bale di. Hingkhe boro khe bale chini tong ou, chini, bo khe chini. Hingkhe boro khe bale chini je nangmo rao. Hingkhe taoh khe bale bo souhphai ha, chung bo order ri mi. Bo khe bale kaju, hingkhe bo khe bale kismis, hingkhe bo no pho chung ri nai. Hingkhe bo khe bale elaichi, mata bo mosla wo tongmo, bo alada khe chini khe paimo kroi, bo no alada khe wang khe tong ti ha. Khe taoh khe bo bati wo khe bale ang di, bo di no ri nai skang. Ang pho YouTube nai ye snung mi se, ang pho sisi ya. Hingkhe bo je di, je rinchumo sih khe ri nai, hingkhe di ordek la ha. De, nung nuhnai ya, size tha no nang no phnuh ni hingkhe. Nang no phnuh ni hingkhe le size tha nai, abo phnuh mai si ya, hingkhe bo di la ha. Hingkhe ro taoh, chini kol nai. Chini, hingkhe taoh ro chini kol nai, bo chini matang koktoma bo chung rimo khe, bo waiha, wainoi, waitham, tei khe waibroi. Bsa no ri nai. Khe bo no kle ni hing ye sra ri toi nai na khe. Waibroi to sisa ri gana. Ong ha. Bo no taoh khe side wo toi nai. Khe bo no side wo toi toi nai, yakgu bo no mthung sa la nai na khe, mthung sa ye yakgu aro ri nai na khe. Khe taoh khe bale chung phai di suji ni bo e prepare khe la lai gana. Taoh khe chung chini gas flame on khe la gana. Khe bo pan no, bo pan srahha tongma hai khe chung suji khuisi nai na khe. Khe chung bo no Khe bo no sisa kol sama tong khe, mani khe khe kham thanai bo ye. Hingkhe mang mi ang bo song tong hing khe Kharchi puja pho Tripura wo. Hingkhe ang ta khe Tripura wo kroi ta, hingkhe mosto khe amai rao pho chanchu tong ha, hingkhe abo bo no jangmai jangmai hingkhe sisa suji sung chálai gana hing ye chini paro bai salai ha, hingkhe abo no bang sung di hing samo e ang tini raisa tong ou uchih. Thao thao no thao ya le si ya pho ang je maisaoh le ang khe nai nai. Mami khe amai rao mosto khe chanchu ang khe. Bang le chámai ya pho sisa sisi pho no ang khe thao na khe amai rao bo he si chá tongma khe. Hingkhe abo khrih khrih khe wai tongma rao khe test ha kha ou ang khe. Taoh khe taoh kha ajila di bak sai na. Taoh khe janjila khe di bak sala ha. Nai chini maimi, maimi ro tui tui ou, bo khe chini thao. Hingkhe bo khe bale taoh srahha ma kol ganai nai, mami khe bo sale kolmo ma, ong ha hingkhe se tongma, ong ha hingkhe se khra khe thao pho. Abo YouTube wo nuh na. Hingkhe abo no khe nai ai. Taoh sakchangma, di nai ya. Di khe bale asuh tong ri nai nang ya, bo khe just abo ang ro chini phi ya di khe tai. Abo je chini kle thanng droi ong khe, ong na khe, khe kle pai ya pho nai gini chini. Khe chini taoh sisa kle thanng pho, chini kaham khe kle thanng hai khe, yakgu aro khuisi pho te bubong bubong ya na khe. Mami khe bo khe chini tong bo se, dai di se. Ma tang ya, waiha pho sung pho, akhe chini nang ya, thamo se yakgu ri hoihmo se. Thao ya seng kho tha, je gre gre khe se dai di, kle ya ni. Bo le ksamang ksamang. Ba khe bo khe phi nai kana, ba khe le break o. Tola ni kham di pai tham se. Ta sisa. Bo bera ting nai ha, ta o, bo no. Okay. Khe taoh khe bo pen tong no chi bera phi ye. Taoh khe gi ri ni ha khe. Ho somosto tolai the. Bo khe chini gi asuh pai ha. Paimo baluhmo se emne chá chá ya, je bo chini chips rao souhphai ha. Abo ong tong sija nai gana. Lo lam ye le. Ye, bo khe mosto khe thou Kurkure ni do. Bo nang chá nai di, ang khe mosto khe thou, bo no kon thou ya chá khe khatcha khe chá nching bo keha. Hing khe uchih bo chips, uchih taoh keha bo di mano. Hing khe taoh keha. Bo khe bale moi kroi phuh rao wo mai bai chá ma hing ye. Order ri mi bo khe khatcha khe thou wa, hing khe ba sa no di ha. Chung tele kroi kha, tele khali se. Bo bag khe la tini ha, khnang manoi rao bo khui mi. Chini thao chá thanng. Okay, bo. Taoh khe bo no sa yong sama lanai na. Kismai khe sisi si lagana, kma hing khe hamya rao phungmai ou, kma rao phungmai ou. Kaju badam to kau kroi. Tong kamo se. Gi rao bai ba khe. Bo taoh khe bo no ro bera nai. Mam khe bo ong thanng ha. Sisa tong lulu khe ma se ro bera ya na. Taoh khe mai ya le. Taoh khe ba le suji khuisi nai. Acha, dui, gi taoh sa ri ni de. Siya. Bas. Bangma ong ha ne. Ma? Bangma ong ha ne. Bangma ha. Bodei khe ni khe na o. Chini dudh se sugar free dudh. Bai to thok na. Thao chini ri ha le. Taoh khe ba le bo khuisi ni ha. Ba le dai di dai di ma kau ye, bo di ma khe kha hamya kha na khe. Taoh khe bung khamding khamding khe sisa, abo no bung khamding khamding phuh khe abo bo taoh bo yapai toimo dry fruits no ri nai, hing khe te khe abo dih no ri nai ha. Tong ha, kha che khe tong. Bo nang bo gi, nai di bo. Natureland hing ye bo gi mosto khe mtong ou. Te oino le use khe nai ya pho bo mosto khe mtong bo gi. Bo chá nai gana ang. Tong kamo. Ang sa ni yam tong. Chini paro le kusing kho thani ha. Bodima, bodima rao chá ni pho pa nang. Pa kroi khe sa ong khe le je si ong pho thao thao ya. Sihlai ma chá khe te thao phuh ou. Are ya de ne, nang ni opinion ri di, nang comment rao khe sa di, nang le amai rao de thao ya. Bodima rao de thao ya. Ang khe tho phi ou. Hing khe, te khe ba le abo awai matang khe wasung wo khe khemo, abo pho ang khe tho ou kha ta khe, abo bai abo matang, akhe chung boisi rao banao chá phi ya de abo labra hing ye, abo rao khe mosto khe tho ou ang. To sisa hoto ri gana. To khe chini di ri gana. Khopai se. Oh. Chini taoh sisa ma ri nai. Ang khe chini nang phai yang kha. Okay, bo. Ang chung lat mo di gan. Taoh khe chak ra. Wow. Wow. Tong. Chips chá la gana bo moi ni. Bo chips chá khe tong de. Thogo, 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 thogo. Chini bo pho kari mai ni ha. Kari mai ha. Bas. Suji khe kchang phuh se te thao phuh ou. Ang bo kchang ri sa nai, tong tong chá ya. Chá nai ang ta. Tong ha le. Tong ha le. Slai ri skouh pai kho khna. Taoh khe chung bono kare nai ha. Hing khe nang pho jodi suji rao chá mchu tong ha hing khe bo le mosto kláima se nuh khna aini video wo kma kma khe khe ha. Hing khe nang pho bodei khe no song chá phrung di nang chá mchu pho o mosto khe easy recipe. Hing khe je ang dei khe mai mi song nuh ya rao bodei khe easy ma rao hing ya hing khe nang chá mchu pho khe satisfaction mai ou, je pho awai rao chá mchu tong mai ya tong ha hing khe suji rao chá pho sisa le hamphi ou chá mchumo. Hing khe basa no aini tini ni vlog nang jodi chá ha hing khe ang tei cooking video rao tui nai, ang je mai mi songmo rao ya khe ang je kma recipe banamo rao nang aini comment wo sa di, thanng ye nang kma chá yag chá ya kma songmo rao nai mchu hing ye. Hing khe tini ni vlog le asuh jora no, bye bye, khakchang bari khe joto no, bye bye guys, dai di malai phi nai uchih next video wo.